Pasahat hamu deba panungkunan tu tulangta. Mauliate ma jumolo di amanta pardenggan basa i, di ari na uli na denggan on, nunga tutu marnatampak hita marsiadopan na marhula boru, di las ni rohanta, di na paborhat ianakhon ni huria i tu bagas joro na manjalo pasupasu parsaripeon i. Nuaeng pe amangboru, dison tupa do dipatupa hamu pinggan panungkunan. Asa pinggan pasu ma on tutu, pinggan na hot di hundulanna. Asa panungkunan gabe ma on, panungkunan horas di hita na marhula boru. Emma tutu. Asa hot ma tutu pasupasu ni Tuhan di hita saluhut na marhulahula boru. Tondinta i ma tutu na gabe panuturi. Emma tutu. Parjolo ma jo huparsaulihon hami, i ma songon pinggan pasu naung dipaborhat ni amangborungku. Hupasahat ma tu hamu paidua ni suhut, i ma pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. Naung sada ma hita parsadaan manjalo saluhutna. Hupasahat ma tu na hambirangku abang Fani. Gabe jala horas nimmu antong. Olo. Hupasahat ma tu hamu raja ni pamoruonnami. I ma pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan na gabe i, boru dohot bere. Parhorasan sisapanjaloan ma hamu pamoruonnami saluhutna. Gabe jala horas. Anggo on surungsurung ni na nipatujolo nama ate amangboru. Ai do umbahen didokkon, i durung sitoma laos dapot sibahut. Molo dapot angka parsudian silas ni roha songon on, antor hatop ma dipamasuk hu bagas jahu. I do rajanami, jadi mauliate ma, unang pola manarita hamu angka dongan tubungku, molo pe ahu mangkantongi, na rap marsaulion pe hita sude di ujung ni ulaonta on. Gabe ma jala horas. Amangboru. Gabe, amang. Dison tutu hudaulathon hami ma jo, husaurhon hami di angka hata ni pinggan pasu on. Nunga tutu une dipatupa hamu boras siriburribur, boras sakti ma on, sakti matogu, sakti madingin. Asa parlatanta ma on mangido martangiang tu Amanta na martua Debata, asa hot ma pasupasu ni Tuhanta, asa pir ma tondinta sitorop maribur manang angka pomparanta. Asa dohonon ma songon hata ni na matua, situmbur ni pinongki ma uli gabe pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni pamoruonnami, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu. Di atasna adong do dipatupa hamu napuran sirata uruk, napuran adop, sipalas roha ni inanta soripada, sipasiding hata buruk ma on amangboru, sipalambok ateate, alani demban ninna di Angkola, napuran ma di Toba. Asa tutu dohonon ma songon hata ni na matua i, napuran tanotano ma asa rangging marsiranggoman. Molo dung pe di singkop ni ulaonta on hita marpadaodao, anggo tondinta i tongtong do marsigomgoman. Emma tutu. Amangboru. Gabe. Nunga huparsaulihon hami. I ma minar ni bohinami nangkin mamereng ringgit sitio-soara on. Ringgit sitio-soara na tinopa ni pamarentanta. Alani tutu nunga huparsaulihon hami amangboru di angka las ni rohanami mangkalashon pinggan panungkunan on. Asa dohonon ma songon hata ni na matua, timbo dolok martimbang, hatubuan ni simarhorahora. Amanta Debata ma na di ginjang mamasumasu hita gabean, luhut ma antong gabe mamora. Emma tutu. Asa hori sada hulhulan, bonang sada halosi. Nunga huparsaulihon hami pinggan panungkunan on. Mulak ma tu amangborungku sada hupaborhat hami gabe pinggan pangalusi. Asa tung sada hamu amangborunami saluhutna laho mangalusi sise sungkunnami. Di hamu amangborunami, paborhat hamu ma. Jadi di hita keluarga besar Parna, ala nunga hujalo ison nuaeng songon demban pangalusi. Antong holan hukantungi ma ate, annon pe tabagi ingkon dia tu angka, ingkon dia hahana ate. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Mauliate ma rajanami, nunga sahat huhatahon tu angka dongan tubungku, hami na marhahamaranggi, demban pangalusi. Nuaeng pe nunga rade hami raja ni pamoruonmuna manang beremuna Turnip na laho mangalusi angka sungkunsungkun ni tulang. Sidok boti hami, rajanami. Gabe ma, amangboru, tamba na uli tutu di angka parsaulian naung tahalashon i. Di ari na uli na denggan on tutu, di taon parasian on, nunga tutu marnatampak hita marsiadopan di tonga ni simangajana on, singkat ni alamanmuna, amangboru. Hundul hita di hot, di kursi na hot. Sai hot ma pasupasu ni Tuhan, ganti ni lage tiar na nipalamatmu di hami raja ni hulahulamu. Alani i tutu, sisedo ninna mulai ni sungkun, sungkun mulai ni uhum. Asa ninna manise ma raja panise, manungkun ma tutu raja panungkun. Di sintuhu ni ulaonta apala di sadari on, di na botung busor mangan hita mangkalashon sipanganon na marsaudara i, na dipatupamu di adopannami raja ni hulahulamu. Asa nunga butong mangan mangan indahan na las, sagat marlompan juhut na tabo i. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma tutu hatana, amangboru, dia ma na nidokna. Sidok boti ma hami, amangboru. Mauliate ma tutu, rajanami. I naung manungkun raja i, dia do laklakna, dia do unokna, dia do hatana, dia na nidokna. Rajanami, nangkin tutu nunga hupasahat hami songon tudu ni sipanganon, nunga diparsaulihon tulang i. Jala ro do hamu tulang mandapothon hami, pasahat dengke nangkok, dengke tio, dengke simudurudur i. Asi ma roha ni Debata. Udur ma hami na marhahamaranggi saluhut hanokku joloan on. Dohot dengke nangkok, sai nangkok ma tutu parsaulian dohot angka rejeki di hami beremuna marga Turnip. Alani i tulang, ia hata ni sipanganon na hupasahat hami tulang, ba hami na mandok, songon hata ni situatua, asa sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe nangkin rajanami, sipanganon na boi dipasahat hami, pasangaphon raja i, tulangnami Sihaloho, sai godang ma angka pinasuna. I ma tutu. Ia hata ni sipanganon i rajanami, panggabean parhorasan do tulang. Sidok boti hami. Gabe ma tutu amangboru, barita horas, barita gabe do hape pinaboa ni sintuhu ni las ni rohanta. Alani i tutu, dohononnami ma daulat ni saur ni sipanganon naung tahalashon i. Asa bagot na marhalto ma tutu na niagatan di robean, nunga sagat horas hami manganhon. Tu gandana ma di hamu amangborunami na patupahon. I ma tutu. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma pinahan na niulamu, gabe ma angka na niula. I ma tutu. Nuaeng pe amangboru, didok na matua, inganan ni puli di hauma ni salenggam. Sai marangkup do na uli, sai mardongan do ninna na denggan. Siangkup ni na uli, sian panghorasan panggabean i tutu. Asa tangkas ma uju Purba, tumangkasan uju Angkola. Asa tangkas tutu marbinege hami saluhut raja ni hulahulamuna, dipatangkas hamu ma na laho sipeopon ni roha. Dok boti ma hami amangboru. Mauliate ma tutu tulang. Alani tulang, tangkas ma tutu pabotohononnami hu tulangnami Sihaloho. Tarlumobi ma di hamu saluhut hulahulanami pomparan ni ompunta Silahisabungan. Rajanami tulang, na sogot rap do tibu hami raja ni pamoruonmu manang berem manopot hamu, i ma hu bagas ni tulangnami manang nantulangnami Sihaloho na mamboan sipanganon songon sarapan rajanami. Las sian i do hita tulang, sian inganan ni tulang i berangkat hu gareja, i ma mangudurhon bere ni tulang i, i ma parumaennami boru Haloho, apala tangkas i ma boru ni tulang ni beremuna. Disi ma tulang manjalo pasupasu pardongansaripeon nangkin beremuna i. Jala nunga be tangkas rap do hita nangkin mamereng jala manaksihon. I do tulang, alani do dison di bagasan sadari on nian tulang. Naeng pasahat adat na gok ma hami. I ma beremuna marga Turnip, tu hamu tulang nami marga Sialoho. Alai anggo on tulang, ai ndang adong ihatai hami taringot tu sinamot. Alai ampang do ihatai hami tu tulang i. Jala rade do tulang i mangundukhon i ma taringot adat na laho sipatupaonta di bagasan sadari on. Tung pe annon tulang, molo ampang pe pasahat hami tu tulang, balas ma roha ni tulang i. Songon i ma hatana tulang, mauliate ma. Gabe ma di hamu raja ni pamoruon nami. Toho ma i tutu, ndang hulinghuling na nilangkophon be hamu di hami, jala ndang imbulu na nisuanhon. Naung gabe pamoruon nami do hamu mulai sian angka ompung naung parjolo. Alai tutu raja nami, tong do marsomba ahu tu hamu, tarlumobi ma di hamu raja i raja Turnip. Andorang tutu so sahat hatangku, jumolo ma jo marsantabi ahu di hamu raja ni hula, pamoruon nami. Ala songon on, molo hami marga Sipakkar, na sian parbaba, na pinupus ni mudar i Turnip do hami, i ma sian Tangga Batu, Simata ni Ari. Alai toho ma songon nidok na matua i, nitogu horbo tunggal ninna, laos mangihut horbo boruboru. Sai marnangkok tuak do ninna di angka partuturon, alani pangalapan ni angka boru. Molo pe tubaranihon tulang, amangboru, di ombas on manjouhon hamu amangboru saluhutna, pomparan ni ompung nami raja i Naiambaton. Sangap ma di hamu saluhutna raja nami. Jadi gabe ma tutu. Di hamu dongan tubu nami, nang songon i boru nami, nangkin nunga tangkas dipaboahon raja ni pamoruonta, raja i Turnip, na taringot di sintuhu ni ulaonta apala di ombas on. I ma di na marsuhat di ampang. I do tutu labana, molo na marsuhat di ampang, ndang sihata be balga ni sinamot. Nunga be susuk di bagasan ampang i na laho sijaloonta sian raja ni pamoruonta. Asa tutu ma tutu songon nidok ni angka parbisuk i, tinoktok ni na porba, nilonggi ni lili, tinodo ni roha, nisollom ni panaili, tutu ma i boru ni tulang, gabe ripe na ummuli. Alani las roha nami mambege hata ni amangborunta, asa uli las ma tong rohanta saluhutna di hita na marhahamaranggi, laho manjalo ampang na hushus i, suksuk i sian raja ni pamoruonta, nang di hamu pe raja ni hulahula nami, tulang nami saluhutna, songon barita ni raja ni pamoruonta, raja ni pamoruon nami raja i Turnip, na marsuhat di ampang do hita raja nami hulahula, dohot hamu tulang ompung na bolon. Alani sahat do tu hamu angka sangap sipasahaton nami di ombasna annon, dung pe tahalashon saluhutna suksuk ni ampang na laho sijaloonta. I ma boaboa nami tu hamu raja ni hulahula nami. Inna rohangku, ndang pola be mangido panarion hami. Las i ma boaboa, sisada anak do hamu, tong pe asingasing marganta di angka ulaon silas ni roha. Lumobi ma di ulaon na marsuhat di ampang di tingki on. Alani di hamu amangboru nami. Gabe tulang. Nang songon i di hamu dongan sahuta nami. Las rohanta amang raja nami dongan sahuta. Tanda do hita tutu songon nidok na matua, molo di tallik na lardorong bontar gotana. Sisada lulu anak do hita, sisada lulu boru, nang pe tung asingasing margana. Rap mangkalashon ma hita ate raja ni huta, gabe ma jala horas. Amangboru. Gabe tulang. Nunga be rade hami laho manjalo i ma suksuk ni ampang na dipabaritahon ni amangborungku. Paborhat amangborungku ma sian i. Mauliate, gabe ma jala horas tulang. Andorang so ihuti raja ni pamoruon nami ampang on, adong do ibaen hami son songon palas roha ni angka tulang nami. Jolo ipasahat hami ma jo mardongan pinggan, pinggan putih, pinggan pasu tulang. Gabe amangboru. Huparhata ma. Gabe ma tutu amangboru. Nunga be tutu dipasahat hamu songon sebahagian. Sipalas roha do tulang. Sipalas roha ni angka hamu tulang. Angka tulang i. I do. Di bagasan pinggan putih, pinggan na hot on. Alani tutu mauliate ma di Tuhan, asa binanga ni siporik ma dibongkak sitaratua, sinur ma angka pinahanmuna, gabe ma angka na niula. Debata ma mamasumasu. Jadi tu dia ma hita muse mangalangka, amangboru? Jadi ala nunga ijalo tulang nuaeng songon sipalas roha ni hamu tulang nami sian hami raja ni pamoruon marga Turnip. Hamu boru, huti hamu ma ampang asa tapasahat tu tulangta marga Sialoho. I do, goraonmu do musik pasahathon i. Baen jo ba laho pasahathon suhut ni ampang hami tu tulang nami marga Sialoho. Asa sahat sude angka na uli na denggan dohot angka pasupasu sian tulang nami. Baen ma gondang Sitolu Sadalanan. Ai i do Sitalasari. Jadi di hita, lumobi ma hamu bona ni hasuhuton nami, asa mangarade ma hamu laho manomunomu ampang sian raja ni pamoruonta. Tapauntur ma. Jadi mauliate ma tulang. I ma songon panggohi ni suhat ni ampang dipasahat hami tulang i. Mauliate ma. Gabe amangboru. Asa taliathon ampang na suksuk on sahali. Gabe ma tutu jala horas di hamu raja ni amangboru nami. Nunga tutu mansai las roha nami di suksuk ni ampang naung dipasahatmu tu adopan nami. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, balintang ma tutu pagabe tumandangkon sitadoan. Arinta ma gabe na marhula boru. Nunga tung tangkas hita marsipaolooloan. Ima tutu, asa tubu ma simarhorahora di topi ni tapian. Tubu ma di hamu angka silas ni roha, godang ma nang angka pansarian. Ima tutu. Gabe ma tutu. Hupangke hami ma satongkin ate, amangboru. Mauliate, tulang. Laho mamangke partingkian on. Laho pasangaphon saluhut raja ni hulahulanami dohot tulangnami. Mauliate, tulang. Jadi di hamu bona ni hasuhutonami, dison ma hamu asa hinsa. Media. Buka. Nah, hulahula dia, hulahula. Naik. Hulahula Parangin-angin. Toraja hamu. Hulahula Parangin-angin. Parjolo. Do tulang Simarmata. Urupi do bahasa. Jadi dohot ma angkang pasahathon. Di hamu raja ni hulahulanami, raja i Parangin-angin. Ni on ma sombanami tu hamu raja i hulahula raja i Parangin-angin. Las ma rohamu rajanami. Tulang Simarmata. Simarmata. Simarmata parjolo. Olo. Jadi on ma tu tulangnami Simarmata. Rajanami, raja bolon, di hamu saluhutna hulahulanami tulang. Sian suksuk ni ampang on do na hupasahat hami tu hamu. Molo songon i pe parhundulna partordingna, siboan las ni roha ma di hamu saluhutna raja ni hulahulanami dohot tulangnami. Tu hamu bona tulangnami dohot bona ni arinami na pitu ro na tio. Di hamu bona ni arinami dohot, nga sahat nangkin tu bona ni ari? Dohot bona tulang. Tulang bantu, tulang rorobot. Tulang rorobot dia. Sabar hita satongkin, di hamu rajanami saluhutna. Kosong dong. Di hamu hulahula ni hahanami na mangamai raja i Gultom. Boha di hamu raja ni hulahula nami dohot tulang nami saluhutna? Nga uli las rohamu raja nami? Gabe ma tutu jala horas. Di dongan, di hita na marhahamaranggi, parjolo ma suhut ate. Ala so marnomor ibaen, ndang pola sala ra ate, molo pe marnangkok tuak panjouon, langsung ma na tarsurat ma hujahai. Alana ndang sesuai na ninomoran, na nipasahat. Olo asa hatop. Ompu Suhut Sihaloho, Ompu Andika Sihaloho boru Simarmata. Tu parorot namboruna Mak Derson boru Sihaloho. Dipamarai Pak Roy Asido Sihaloho. Tu pariban ni hasuhuton. Simolohon, Pak Rima Sihaloho. Ni pariban ni hasuhuton, Mak Noven boru Haloho Siregar. Ni pariban namboruna ma ra on. Jolo sai jo sude angka. Tu Simolohon, Apa Rima Sihaloho boru Silitonga. Di na mangamai hahanami Pak Ivan Sihaloho boru Gultom. Nga i dia dongan sahutanta i? Tu dongan sahutanami sian Taman Raya. Pemerintah setempat na di huta on. Tusan do nian molo pemerintah setempat. Ompu Sinamorno boru bere, Pak Crosby Haloho. Ompu Turgan Raja boru bere, Pak Oliver. Olo, olo. Simandokkon, Pak Pebi Haloho. Di hita pomparan ni ompunta mulai sian nomor 2 Tungkir Raja sahat tu Tambun Raja. Hupasahat ma tu ketua i. Bagihon ma di hita. Hita mulai Tungkir Raja sampe tu Tambun Raja nama disi. Tu protokol manang parsinabung. Gabe jala horas. Nisangkoan ma jo, annon ma tabagi ate. Na marhahamaranggi Silahisabungan boru bere, ibebere. Na i dia do, nga songon na dobel nangkin ate. Di hita pomparan ni ompunta Silahisabungan boru bere, ibebere, tu ketua ma hupasahat on. Nga i dia ketua i? Nangkin di Tungkir Raja sampe tu Tambun Raja di. Alai adong dope dibaen. Oh, boru bere. Boru bere, ibebere ni Silahisabungan. Pasahat abang ma tu. Ompu Sidapitu boru bere, Pak Darel. Parsuhian ma on tu Punguan Loho Raja, Kota Batam. Parsuhian ma on tu Punguan Wilayah Nagoya Batam Center. Ni on ma di suhut bolon ate, nga suksuk dison. Dison tong do pasangapon nami, molo tung pe hahadoli nami, hamu haha nami. Alai ingkon tong do pasahaton somba on tu hamu, i ma songon tulang ni anakta, berenta. Ba bereng abang ma. Olo. Jadi nga hira-hira singkop sude. Jadi pasahaton ma tu hamu hasuhuton. Ni on ma suksuk ni suhat di ampang na dipasahat ni raja ni pamoruonta. Mauliate ma. Inna rohangku nunga be amangboru ris tu parsaluan hami, i ma suksuk ni ampang i. Gabe jala horas tulang. Jadi saonari sahat ma tu hamu. Asa sarupa tutu nangkokna dohot tuatna. Hira aha ma pangidoan ni amangboru nami, hatahon amangboru ma. Tulang, asirsir sude ihatahon hamu na tahatai, ai sigodang-godang ndang dope mardalan. Tu dongan sahuta. Nunga, nunga. Nunga be? Nunga sahat tu dongan sahuta be. Oh, i do. Sesuai na hupangido hami do tu amangboru i. Oh, nunga be dongan sahuta ni. Oke ma. I na ma ra ate. I na ma amangboru, tauduti ma. Si rambu manis, ai jalo tulang. Ai molo marsuhat di ampang, inna rohangku amangboru, ndang adong be marhata si rambu manis, dung pe no sahat angka ulos, baru ma tahatai si rambu manis. Songon ari ma jalo hamu, adong be si hata ma tahe. I do. Ba gabe tutu jala horas. Pasahat amangborungku ma si rambu manis i. Gabe ma jala horas tulang. Boru i dia? Parlopes. Ai na tobal-tobal i do ibaen amangboru ate, boha do baenon nami mambagi. I do. Gabe, gabe amangboru. Tauduti ma amangboru. Ai parsuhian nunga nangkin ate? Nunga, nunga, nunga sahat be sirsir sude. Berarti holan si rambu manis on nama parpudi ate. Olo, anggo on antong, annon pe pasahaton nami amangboru, dungkon pe sahat. Anggo i jolo sahat do ulos. Olo, olo amangboru. Angka pasu-pasu, au sai hujalo hami annon. Ulak ni ulos on ulos sadari. Olo amangboru. Jadi na rohangku tulang, ala nunga singkop sude i pangidoan nami nian tulang. Apala i tiur ni ari on ma nian pasahatonmu angka pasu-pasu dohot ulos sitanggo rambu tu hami raja ni berem. Songon i ma ra tulang. Gabe ma amangboru. Toho do i tutu, asa sarupa nangkokna sarupa tuatna. Ai na rade do hami pasahathon saluhut pangidoanmu marhite angka ulos na songon sipalas rohamu, sipalas dagingmu saluhut raja ni pamoruon nami. Mangarade ma amangborungku. Mauliate tulang, alai satongkin pengantin ndang ro dope. Nunga, nunga ro. Pengantin, ai ise be? Ah, i hamu boru nami. Baen hamu ma kursi sonjo dua sitel. Kursi, kursi. Di toru do da, tatumbuk di ginjang. Dua sitel, iya. Sada nai, ala holan sada do. Angkang on. Nunga be? Nunga be? Jadi, nunga rade tulang. Alai ulos pansamot ma ra parjolo tulang, ate. I ma tutu da. I ma. Ulos pansamot ma parjolo. Olo, sama, Kak.